6 Mike, Lima Pass in flight level 283, flight level 340, inbound Lutal. Whoever, Alpina 6 Mike, Lima, landing control, radar contact. Sending good air, KV 239, flight level 360. Numbritesse asi panna, siis iga vahetuse jooksul lennujuht on otseselt vastutav mitmekümne tuhande inimese ohutu lennureisi eest. Raskuse poole pealt kindlasti on nagu sellised päevad, kus on hästi palju selliseid keerulisi olukordi satub kokku, halvad ilmastiku tingimused, näiteks palju lennuliiklus, võib-olla mingisugused tehnoloogilised äpardused sinna juurde, et need on ka sellised, mis sellel hetkel tõstavad stressi nagu kosmosesse. Stressirohke olukord on see, kui on tõesti väga palju tööd. Sellises olukorras me peame olema lihtsalt väga paindlikud ja reageerima kiiresti muutuvates oludest.